Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe ra. Raja Sihombing Simanjuntak. Nunga tung amangboru dipasahat hamuna nuaeng tu adopan nami, i ma pinggan panungkunan na hot di ulu langit di atas ni pinggan pasu. Asa mamasumasu ma Tuhanta Debata tu hita na marhulahula marboru. Emma tutu. Hombar tusi amangboru dison pinggan panungkunan on dipasahat hamuna dison parbue siriburibu. I ma boras sipir ni tondi. Hatana amangboru, asa pir ma tondi bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondinta tongka tingki naeng ro, sai lujuluju ma nang angka. Emma tutu. Jala dipasahat hamuna dison amangboru, i ma nampuna sirara ulu, hasoloman ni angka inanta soripada. Hata ni nampuna on amangboru, asa nampuna tano-tano ma i na rangkit masiranggongan. Molo tung pe badanta amangboru madaodao, alai anggo tondinta i sai tongtong ma marsigomgom. Emma tutu raja bolon. Mauliate ma amangboru, laos di bagasan las ni roha do hami mamereng pinggan panungkunan na pinasahat ni amangboru tu adopan nami. Alana dison amangboru tangkas do dipasahat hamu opat lembar ringgit ma on di Malaysia, alai rupiah ma on didokkon di Indonesia. Jala siopat lembar on amangboru, apala on do nilai na paling tinggi di pamarentanta di Indonesia. Jala ni amangboru, sai las roha nami, alai mangido partingkian ma jo hami tu hamu amangboru, asa pasahat hami ondolan pinggan panungkunan pasahat tu hami. Mauliate ma amangboru. On ma pinggan panungkunan tu anggi doli ni hasuhuton, pompar ni Ompu Raja ni Olo. On ma pinggan panungkunan tu anggi doli ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Raja Natarus. Molo sada sian pinggan panungkunan on, ini umpasa, molo i gunung ni Sibaun sai dapot do porapora. Molo